Mütozah Abüdongba Jisu Khrista khyang du anengse ko atichi amüla chonung. Chenge nyümong arangcheh Abüdongba mübünung shulüm khütoi amüsaba kuyangnü roko, khütoi palu kula ako mükya müdümba bala pümba Tsingrangba yuse nyinung shulüm dangkhidangnang yingyaro nührü apüm yang Khrista la amüi salam hirore. Hiba nyümong khu nührü apüm müwajünung Abüdongba Jisu Khrista nengla chehchore. Hiba chonü ayung hila nührü dikehrü nyü anyünü Budhbar ko Honibar ashibülung tila Bible study Philemon wakhalanü ako Riwürü Nguchi wakhalanü choyale. Chonü müipi nyicho wünunge ako nyü anyünyünü mülidanü Bible study wakha papa lanü cho dikeh kang changka ronunge ako hiba chonü la nührü dikehrü ko dikehlarü nyü anyünü Budhbar Honibar lesson papa cho dikeh tsiyalenung. Arochehbanü dangkhidangnangnü rokonü tu khüroi tu bekhyah thracho ko tu atüzü thracho ako ihsa nengdang hütsü tu atsalang khüta bichiwünung nyichonung shulüm thalinü Wednesday ko Saturday ashibülung ti nengdang lümkeh yasohnyüre. Tsingrangba yu khüdu minute akhi kya kyonü ihsanü nyichoko hiba shibülung ihsa müchangnü adesü anengse chonü dangkhidangnang changka ronung. Bekhyah bala ihnü changda roku thalinü reminder lümchehsohnung shulüm lümkehnung shulüm Abüdongba yu khüdu ihsa te changdanung throchehba ahi azengtacho lanü yukharü akhi 7 arü 5 lanü 7. Judges chapter 7, verses 5 through 7. Tsingrangba yu khüdu ihsa apüm nengla hiroh-i khinung. Abüdongba-nü Gideon te yocho, ihnü kih khachehba yongrü nyü tsi asang tsü bichi Midianrü michah nü khyang akoh jünung. Aparü atümung kulang thali tsisoh. Hütsüta Gideon-nü arüh tsi asang khyang tsü tsunorü ko rüti bisohcho, ta aparü Israelrü atümung kulang thalisohcho, Midianrü tsü arüh pohki angala liyacho. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Yukheh adikehcho asi mah. Bekhyah apüm la ihsanü nyichoro yaba khüdu ako thalinü ihsanü lümkeh linü Abüdongba Tsingrangba yu khüdu hilanü nyichonung. Gideon bekhyah abi hung aikyaba lanü tsutu yoekhang sünüsü mükhichiba tsutu lanü sünüsü batsü müdhe liba nyitsarü mah. Tange Abüdongba-nü Gideon khu nguchi amüla nguchicho yukharü akhi 7 la ihsanü lede khire. Khode Israelrütinü thalinü Abüdongba yocho münyicho. Arüh ahiba langla khode khimüla tsicho hütsütade Abüdongba rihlong chürocho. Tsingrangba-nü throchehba nyitsarü thsanye, Abüdongba nüchoko tsirü nengdang la akhingchi müdhechare, ako Abüdongba rü amüwa münguchehre Israelrüti hiba akhingchi pohki bekhyah anyüh li yangpirü khehla arüh phamüling longri lümtanü lichoba ihsanü Bible la lede khire ko nyichore. Gideon bekhyah la sü Israelrüti parü pohki alongdi müli Midianrünü khüptiba hila Amalekrünü khüptiba alongdi müli khüta mütsa bekhu müwücheh liba bekhyah ihrü trong, ihrü trong, ihrü langnang ko arühnü arüh münyi lümchehcho, arühnü arüh phamüling lümchehcho, arühnü arüh amüko nguba lümchehcho, ako Tsingrangba te kihchichonü, Abüdongba Tsingrangba-nü alongdi müliba ahung aikya khüdulanü, nyüh khüdu throchehnü nguchi amüla nguchi Israelrünü kohchehchoba ihsanü bekhyah apüm la nyichorocho thalinü nyichonung müküpnung. Dangkhidangnangre. Amüiba uwa, nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Nü achomang yu arangcheh nyichonung shulüm ihrü khyang tase asi jang. Ihrü lasih king khangdu jang ako amnünü jingkang jang. Nünü chotacho khu nü chahnü amüwanung amüla ngunung nünü ihrü tro rüku langnangba. Sure tase chingcho dangkhidangnangre uwa nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Joash tsurü Gideon ako abi bekhyah anyüh linü ying khüdi amülung langnünung müsitsa alongdi müli liba khüdula bekhyah khüdula Abüdongba-nü abi zishehcho ihsanü lede. Azengtachola yuchikong. Hiba yu khüdu ihsanü thalinü lümkeh linung. Abüdongba jingte nyitsarü adrong mah tange azikyah ko sürünü khakhujajarong. Abüdongba jingte ihrü la ailümrü, ihrü la dumarü, ihrü la akhi amüdhe mülirü, ako Abüdongba-nü khipe mühle. Sürünü yujeba Abüdongba Jisu Khrista yochongi tsero arüh throchehre ko arühnü alimih kohre. Hiba bekhyah Abüdongba Tsingrangba-nü khüta khüta nge Gideon nührü nyitsarünü adüzü Israelrütinü ite kihchicho kyo ihnü nü khunü akoh ngusohnung shibülung khatalang wünung shibülung Midianrü ko Amalekrü khüdubinü anga jing khyongkhu kyo lipi kyo süti tsatsa shibülung yale arüh te khatanung shulüm nünü Israelrüti tsibülung ko yode Israelrüti künyangnü ihrünü kihchicho kyo Abüdongba-nü lang atsa khangdu jüko ko arüh shibülungcho. Khode Israelrüti shibülung ko khidhingcho arüh nyitsarü 32,000 shibülungchoe. Israelrüti 32,000, 32,000. Tange Midianrü ko Amalekrü tsüla Bible la yoba tsü khyongkhuti roh-i ako yo lile. Khinung mükohba. Hütsüeko khyongkhuti roh-i, lipi roh-i te chitanung mongchinung Israelrü 32,000. Tange Abüdongba Tsingrangba-nü yoko Gideon, I nyitsarü dongrale. Hiri Israelrüti wüko khatapü kohkhanglang arüh nyitsarü adrong thsachonü kohchoepü arüh nengse khyünung ko. Ihnü nyitsarü hitoi mütsata quality tu tsatale. Hütsüeko sürü tro lümro arüh thali kulang tsisong ako yode Gideon-nü chomüchiko arüh nyitsarü Israelrü 22,000, 22,000 arüh aya khangla. Ih wüko hütsüla sükhanglang amükohnung, ihrü kukhi, ihrü luphi yongphi, ihrü kuthsi, pehjüko mütsinya, ako yuzeng nü tsichonü, rochoba mahla müwako, ako arüh nyitsarü 22,000, arüh langlang, arüh kushirü lang thali tsipehcho. Nyitsarü 10,000 nyingko, Abüdongba-nü dhingko, o, Gideon, adesü nyitsarü 10,000 tsü I nengdang dongrale. Gideon-nü lümba linung, Midianrü Amalekrü, hütsütoi süpüpü arüh te khatanungba, adesü 10,000 hito. Abüdongba nengdang quality yutsirü, ararünü yutsirü, ihsa lithrola. Kukhi mükyü tusü likhangla Abüdongba-nü hütsü khu hiba lithro müchangsohnung. Arüh kukhi khakhuchehcherü mükyü. Khakhuchehcherü dikehrü arüh nyümong tusü likhangla. Khümchonung e, ihnü Sodom ko Gomorrah tsü ako yo lilere. Khakhuchehcherü yujeba nükulanü nührü kukhi apüm shanü münge. Nünü khakhuchehcho yujela Abüdongba nengdang nohlüm mütsa khyakang nü khyanglangnü Abüdongba-nü nguchi amüla nguchinung. Nyitsarü süti tsü mah. Nyekhepela nguchi nguyangla süti tsata ha. Tange Abüdongba jingte la quality Christian akang tsatarü thsachonü Abüdongba Tsingrangba-nü 10,000 tsüsü dongrale. Hütsülanüsü changshong ko yocho. Gideon-nü khüta changshonung lümlong mühle, ta yocho nyinü yakhangla, ihnü bekhyah bechola tu chonungnang, hütsünü khyang jünungnung Mosa, wüko yocho nyi Pharaoh bete tsü yang, ako yocho kyonü. Gideon te, ihnü khüta changsanungnang, nüte yonung. wüng, kihlang tsü nücho wüng, ako kih po yaba la tsü, arüh nyitsarü hajar thüre tsü kih yongsohng. Ako nü nguchi khüdu, nü khyang assignment khüdu nyümkehchonung, arüh nyitsarü khütoinü müko thongko mükhapnü yongro, arüh pa yasohng, nyitsarü khütoinü füza roh-i yaba amülenü müyanü yongro, arüh tsü pa thsa changsang, hütsü nyi du nguching. Abüdongba Tsingrangba-nü nyüpa müipi khyang anguchinung lümlong papa papa mükohchehnung thsae ih mülingnü hitoi nyepirü notsinungba, ih mülingnü nguchi hitoi ko lümyade, Abüdongba Tsingrangba-nü nü khyang lümlong jüba tsü khodesü amükoh müngure. Abüdongba Tsingrangba-nü Solomon khyang lümlong jüko, nyü anyü alongdi mühle tsuzarü rotarüba khüta müthsa. Hütsüeko Abüdongba-nü jüba lümlong binü ai atarü anyü, khingkurü anyü, tsuzarü khüdu rotarüba. Hütsüeko Abüdongba Tsingrangba-nü lümlong jüba bichinü khangla, hisü nü tsü along lanü porüp changta. Ako yocho, yu tsü amükya, yu tsü amütsa roh-i, ta Abüdongba-nü jüba lümlong binü khode hütsü yocho, yujeba atpa thsaba tsünü la aya, to, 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 itsurü tegyese abükyü khyang jang. Yujeba atpa müthsaba tsünü la aya, along lanü ijü porüp changnung khanglang, ako hütsü chocheh chade, nü tsure, nü khyang, ako yocho. Ihnü yu hi khodesü münüchare. Tsingrangba-nü jüba lümlong bichinü yukha rocho la. Thapta bamde, ihsa langnürü Thelimong, yukha lang rokonü, nyü khüdunü, azarü khüdunü, cycle füko, abinü thap yochoba, cycle fü roku, füko, akonü la hütsü nengdang, apu tsü rangko yukharüba, se mürübai, azaba tsünü ihnü cycle tsü müfü. Ihnü mükya, ako la mükohrüba khüta müthsa, hütsüeko abinü, tu mülümnü, ihsa langnürü Thelimongnü, mah, ako yode, ya, cycle tsü sü asiya athe donang kümüde yo tala azaba tsünü athe norü, aba yochoele. Arüh ko hitade, o, khangla nünü füko. Rangchehchoba lümlong. Abüdongba-nü jüba lümlong. Bichinü, Tsingrangba-nü nguchi, amüla nguchire. Hütsüeko, Gideon khyang hiba lümlong jükonü, khode, kih yongrüti arüh nyitsarü hajar thüre tsü thingyacho, yuje arüh nyitsarü tsitakuba, hajar takuba, tsithange, 9,700, arüh tsüla müko thongba mükhapnü, longyüp yongko arühba. Arüh nyitsarü tsiasang 300, arüh tsüla füza roh-i, yakonü, mülenü, müyanü, tsatsanü, arorüh bete, nguchi nguyang amüla licho, tingchehnü, arühnü tsatsanü yongko arüh tsiasang. Abüdongba Tsingrangba-nü yoko, hiri tsiasang, quality, hi bichinü, Midian ko Amalekrü te khatanung nünü throchehng, arüh hajar takuba tsithenge palu kulang tsisoh. Arüh khüptsiko, arüh tsiasang du, Gideon tsü tsiasangba khüdu. Nyitsarü hütsü du ilüpba, Abüdongba jingte khakhu jücho yudsirüti akang, Abüdongba-nü khyünyüre, ako arüh khunü, nü khunü, hiba kang amüwanung amüla ngunung, nü khunü, bekhulang adesü chonu, thüre dashi khata wünungba, amnü rothsa, limih shutsa rothsa khata wünungba, Abüdongba-nü hiba yukhu nüte chodanyüre, nüte chechonyüre, nyitsarü adrong tsü mah, tange nü throchehba, nü kukhi la, ako nührü mülung la, nü khyang nyümkeh jüba, nguchiba tsü müküpnü, nührü department la, nü khunü nguchi amüla nguchinung. Aparü tsü pehjüng, tange Abüdongba-nü nü khu nguchi atsa nguchinung. Hütsüeko, amü ihsanü tsüti, ihsanü, arüh nyitsarü tsiasang, throchehba tsü, apa khüdenang shümüshü kyonü ako yo mühle, tsüro kyonü ko yonü mühle, misü kyonü yo mühle, kih khünying kyonü yo mühle, ta Abüdongba Tsingrangba belanü, sürü füza kyonü ako yo lile, füza kyonü. Hütsüeko ihsanü kanglungrü adrong chahnü, atsa, saying atsa adrong khyüre. Nyitsarü yangthsanü, nü ko jingba müli. Nyü khüdu chah khüi saying amütsa ikya kehrünü, hütsüla kumong chah tikehchonung. Saying atsa nguchi atsa apüm tsü rangpehjürü. Hütsü kyonü, kanglungrü müipicha anyichonung atsa adrong lile ta ihsanü amütsa amütsa khode füza ako yoro atsa mah hütsü. Khüdubinü thachi rümchi yocho münyi, füza kyo füza mahkhang la ako yoba amütsa du khyare ta lede ihsa te nyichorocho kyonü füza chahsü atüzü saying atsa adrong kehle, saying adrong yolanü aikya ihsanü ade füza chah kehba arüh tsi asang tsü füza chah kehba saying hiri kehchoe. Ako Bible lanü ihsanü changdanü apüm tsü Bible la thrayo mühle, tange akhi amüdherütinü füza chah kehba saying tu cho liro ko nünü khüi müdhe liro, nünü füza khütang müikangre. Ako hiba füza chah kehba saying nünü atsa müdhe lile. Hütsüeko hila langnürü L Bidong. Ihnü müdhele, nü füza khütang müire, nünü füza kangre. Nünü sü füza chah, nünü kangba füza yolanü, füzati yolanü, nünü sü arüh chah kehba saying atsa tsü nünü khüi thingcheh liro, yonung mah-o. Künyangre. Pümnung. Füza chah kehba number 1, welcome. Hiba füza tsünü, khütoi khütoi, abi kunya yade, aparü roro, arorü roro, arüh la hongrü bai, arüh la iberü bai, ta khode ihsa langnürü L Bidong, abi khode kulang roro, abi chah phakehba, abi chah tsokehba, künyangnü welcome thsaba füza. Khode Abüdongrü nguro khachiba füza. Khode Abüdongrü roro, künyang longphinü, abinü künyangre ko müyonge lasih king apümnü künyang khyüchoba. Hila khingkurü adhrerü, yutsirü atsati, füza chah kehba saying, parü künyangnü welcome thsaba. Nünü taptinung, nü kula tusü mülinung kohle. Mahkhang nünü jünung tusü mülinung kohle. Ta yutsirü akang khüdunü, khode shirü ayangrü kulang rode, ashulanü, ahai, rong he, rong he, püm he. Aya, kya ko, khe ko, rong he. Ki yongo, mahkhang tuo, khüta. Tusü nünü müyonge sü, künyang longphinü khyüchoba, welcome thsaba, atarüti. Welcome thsaba, ayarüti. Welcome thsaba, aurüti, tsuzarüti. Ihsanü füza chahnü nyichonung. Füza kanglungrü khüdu yu müchochehba nü mii, künyangnü khyücho khangla, ihsa amüi tsurü khüdunü, parü rode, romi mürürü, nyitsarü ro ngukhang khaulang khimüla tsibe, müshirü danyo, parü ro ngukhang hilang tsibe, khüdubinü vali roli ko, pamülaba, füza mii müipü, ako yonung kohle, yutsirü akang. Füzanü khüta künyangnü Abüdongrü thingchehro. Füza kanglungrü khüdunü hila yochoroi. Ihsa langnürü Bidong thingchehba tsü. Kümüdeo arüh füza tsünü hi Ibüdongrü abi neng Bidong se ko mümüdhenung. Ta Abüdongrü thingchehrü bai. Hütsüeko Abüdongrü thingcheh, palu nyitsarü thingcheh, hi ihrü Sangtamre. Hi ihrü nyitsare, hi ihnü tronung atsatae, hi ihrü kukhie, hi ihrü lithroe. Thingcheh müi evangelistic mülungnü kushüm rachikong, thamkong, ihnü chairman bate tsingdhingko turo yo, kukhi hütsütoi shüm akongu thamko, tange. Ihsa Sangtamrüti ade dashi kukhi khürü ho, ilüm changchi phamülingchonü thsanung kohle ta ihsa lithro müyangchi. Arüh amünyi liba, United Church, Nagamese Church, aparü lithro la, wükhangrü, aparü lithro la, deacon nguchirü mii likhangle rübai. Yuje mah, ilüm changchi phamülingrü tsü, ihsa suro tsü roko, khode, gari khütangcheh, lithronü pass yoba jürünang, hütsütade, hütsü apümnü palungnung, tsatsa atsa ronung kohle. Tange, nyitsarü lasih king la, lümkhang la, tsale, mütsale nge, Budhbar, Honibar tsü pehjüng, tange devotional, kang la, thanyangba anyüh, 52 Sunday, tsatsa mütsange 40 Sunday, 30 Sunday la, palu shibülungba, amübükuh yang ronung tsü hita du lang khangthu yoba jolere. Anyang ya kehba jila chongja yang tsuba, ajingnü rocho mii, konda khüdu tsü ronung lang kamatio, full Nagarjan lanü, Burma camp lanü, ashibülung kuchinung konda khüdu mükyanung, tu phara müleko, lümnge. Mülüm khanglang mülümre, lüm khanglang lümre nyitsarünü. Aparü lithro pehjüba, aparü yunün pehjüba, aparü nyitsarü tu yangchiwüba, müinyüba, Sangtamrü suro nyitsarü adrong, ihsa town la du mah, ihsa lithro la du mah, tange aparü yudsi du müpha khyanyüba, aparü ashibülung la du, ihrü English choba la du mah la, English yophe yophe choba la du mah la, ihrü old model type hitari tsingyocho müngingyako yoba, yudsirüti adrong chüro beko. Kütütü küringring küshasha mii arüh bete müyanung tsü. Tsingyurüti adrong chüro beko. Fazanü mii abüdongrü müdhele re. Fazanü abüdongrü müdhele. Khang khütacho aparü nyitsarünü aparü nyitsarü shibülungba, aparü lithro, aparü yunün, aparü kukhi, aparü hung, aparü tsutu jüni mümüiba. Faza mii müipü ako yonung te khingle. Fazanü abüdongrü müdheleko. Fazanü künyangnü welcome thsareko. Abüdongba Jisu Khrista nengla ihsa apüm nohlüm mütsa kyo. Bekhyah akhi kya nengdang nü Sangtamrü yola zerüba du mah la, Dimapur la liba yuchobarü kangtsinung tsü mütsanung, sapenge mütsanung. Hi müchochiba yu, amükhyaba yu mah, ta atsa khüdu thsachonü thali chomüchire. Ihsa yola kukhi khüdu, ihsa apümnü müdhe liba kukhi khüdu, ako nührü khüdunü yuchiko, hütsüya müdheko. Khütanang tsü adikehlang tu mülümnü fill up thsawüde, aparü nyitsarü yangrü aneng bichinü fill up thsako ade thsanung khyanglang, tange nguchi atsa la züdunungba, doctor ngunung tashi la, hütsü effect thsacho tsü, likhüm tashi, likhüm pümji Abüdongba-nü müdhe lile, apüm chodawüba künyang longphinü, aya atsalang du Sangtamrü rülanü rochoba, ihrünü müdhe lile, apümnü recommend atsa jüko, apümnü müdhe lile, hütsüko akhyabae, ako thingchehnü, yang khüdula, hütsü register thsanü, kong rungnüm thsaba khanglang, abi, doctor nguko atu joining report jünung, ihsa lithro lanü, dental doctor khüdu, government nü throchehko, atu shemüsu, akünü dolang arüwünung. Aparü nyitsarü ko yoba amii tsü hütsütue. Ihsa yang tsü sachi pehnung e sala mükohnung. Adela hütsü yangchi müsunung, ihsa nyitsarü. Hütsüko faza kyo aparü nyitsarü, aparü abüdongrü, palu abüdongrü müdheng, palu kukhi müdheng, palu nyitsarü müdheng, palu yangrü müdheng, palu ahung atrah müdheng, ako akangling, akangla, Abüdongba Jisu Khrista-nü müwajünung. Ihsanü hütsüba khüdu, alaa tsünü ihsanü nyichonung. Hila, amüinung kehba faza adrong lile, ako faza tsü ayocho anyi, bekhyah müpehnung shulüm ihnü mütsingdhingre, ta nünü faza kangrü tsü apüm müdhe lile nührünü. Hila, faza ayocho anyi, hütsülang wüng, heko wünung, püm, heko pümnung, shirürode, ayunglang chadung, amilang chadung, heba chadunung. Faza tsü ayocho anyi, nyitsarünü tu yoro apüm nyiba, kanglungrü khüdunü mii yocho nyikhanglang khütako, yutsirü khüdu, amüi tsurü khüdunü yocho münyiro. Hütsü tatu, hütsü tayong, hütsü tanguchi, yocho münyirüba, akang yocho münyirü, yutsirü akang khüdu tsüla kanglungrü faza mii nü müipü, ako yonung tsü ade khing. Yocho nyinung, fazanü yocho nyi, tu nyitsarünü thalaro, hütsü heko nyire. Abi khyang tsikehjüba aneng tsü hekonü nyire, ako rore, ako chadure. Tsung, tsunung, tatsu, mütsunung. Lüpcho tsü müdhe lile. Kanglungrünü mii yocho nyikhangla. O, yutsirü atsati. Sürü yocho münyiro. Ihsa tunü mah, tange hi. Tsingrangba-nü mii lümnung, ihnü faza kyo nyitsarü tsiasang throchehba, arüh mükyo, faza mii mükyo ako yonung thsanü, ihsa yutsirü akang adrong lile. Faza kyonü yocho nyinü, tu amülungnü nguchiro, yocho nyinü, tu turünü toro, yocho nyinü, tu amünguchibai, amütsubai, amüyongbai, amüwübai ko yoro, yocho nyinü heho ko thsang, akangla ihsa amüwanung thsanung. Abüdongba Tsingrangba yula khütang tsitsa yo lile. Ihsanü faza chah kehba asanguba jiya lümthingde fazanü ku nyare ihsa apümnü müdhele. Fazanü ku nyare guard gate nyajüro. Arorüh rode, afürü rode, hung iyo chaberü, Abüdongrü rode la künyang khyüchorü. Palu ku nyanungba, palu lithro nyanungba, palu nguchi department nyasohnungba, nü langnürü khüdu throcho, nü au khüdu, nü ata aya khüdu, nü tsuzarü khüdu, kula müyüpko thachi rümchi rachiba, tsuzarü ku münyaba tsüla, füza mii müipü. Nü education atsa ngunung kohle, education atsa ngurü akhi amüdhe atsa ngurü thsanung kohle, ta sürü tsuzarü, yocho münyi kula pümcho mütsa, kula müpüm thachi rümchi du rachiro, arüh la kangnungrü mii müipü ako yonung tsü ade khing. Abüdongba Tsingrangba-nü thriba kangnungrü yola füza, ako ku nyasohnungba, chi hitoi thsanü liko kangdaba tsü tusü mah, ihsa mülung nyanung. Tunüo, hütsü thsangyangjünung shulüm adrongbi amünyi rorü, hütsütade, amünyi rocho tingchehnü, hung ipehnungba, nü khyang tase cho lile khali, palu kushirü atsalangnü münyako, tongkhu, tongkhu, tongkhu du thachi rümchi rachide, amünyi zaronung, ako hütsüla müjü amütsa shuyo jünung, ako hütsüba müjü charo müsude, ijü kukhi, ijü dapi, ijü lithro, ijü amülung du thsangyang pehnung tsü, ihsa lithro, ihsa kukhi, ihsa mülung, atsalangnü nyayenü, aparü khyang ro yangthsa müthsasohnungba, füza chahnü, asangula, ihsanü hütsü nyichore. Füzanü, amüyola, amünyi tingchere, atsa amütsa amünyi, ihnü, kümüde tanye, azade, füza lang baba baba khongcho yuchide, turüde tsingdhingde, hütsü tusü chonüde, amünyi ngukhanglang füzanü, lede abi hong hong tsüla, hong, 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 ba khüdu, shu ide ba. Tanye khode amünyi nguro mahkhang khode alongri khüdu thsaro, hiba füzanü, u, khu adisü yua, ba khüdu khongrü, hütsü longri phamüling, tsürü tsele he ko thsade tingchere ko ite yo lile ihnü münmüchare. Füzanü minü, amünyi role, hila alongrie, hila amütsae ko sakhiba khongkhangla. Nyitsarünü khütaba hi amünyi nguchi, hi atsa nguchi, hi amütsa nguchi, mümüdhero. Kanglungrü mii müipü, ako yonungba tsü yutsirü akang mülinung, arüh chi asang chah tsü hiba chiya kehcho. Arorüh tingchehnungba, hila Midianrü, hi Amalekrü ba tingchehnungba, yua mii sakhiba thsanungba, arüh nguchi nguyangba thsanungba, tingcheh, hütsüba chiya arüh chah kehcho Abüdongba-nü müdhecho. Hütsünü arüh tseh thsanü ba thsa khüdula throchehcho. Arorüh mütsing tingchehnung tsü, amünyi nguchi tingchehnung tsü, hila ihrü kukhi changsohnungba, hila ihrü mülung akohshang mütosohnungba, hila ih akang changsohnungba eko tingchehnü müliba yutsirüti. Füza kyonü amünyi tingchehng ako Abüdongba Jisu Khrista-nü langnünung. Füza chah khümchehba khüdu lile, hi anyemüyangnunge, füza chah khümchehba. Ihnü adrong te yorore, ih Longkhim la lide, Longkhim lanü, alisobo dashi, ihrü kula kangyacho füza khüdu ikanü, chenge mükhyang hojo wücho, akola Longkhim lanü, sangso holongba phira hi, jümüya, chunga, Longkhite, Tonglongsor, ako alisobor. Nyümong ayong hojo wücho, kubede hoching wücho. Nyangye khou mülibecho, arüh kubede, hütsütade phone mühle, khüde chachonü amba yangchiyacho. Nyangye khou, ihrü Jisu suro dela, ihrü tatila, füza ato hoziba sü, müshi yapchocho. Apa tunü sü mah ta füzanü khümchehrü. Hütsüeko ata ika anyü ama anyü mükhyang chowa desü, tseh chodu mah ta abila khümnü chowako. Khüde füzanü. Hütsüta shi sangso holongba, adikeh Tonglongsor karonung, ako gari lang ichwa tulanü, pa thsama mato, anyü karoba, shortcut langnü, Tonglongsor karonung, Longkhite, chunga chiba, Fali langnü, züdu, jümüya chinung, phira hi holongba sangso, Longkhim. Hütsüta shi khümyoyo baba karocho adikehcho, asangu nyümong, ika, füza süla chako ba kulang karode, ihrü kula rachiyacho füza. Khümchehcho khunü abilang yangchichehcho eko. Atsa amütsa khümchehba, atsa amütsa müdheba. Tunge tunge a hila nguchi atsai. Ihrü kukhi nengdang hi, ihsa Sangtam yunü. Choda wüde, ai turoyo a ihnü. Lango khüdu, khümpo lile, khümcheh lile. Adüzü nguchi atsa khüdu, nguko rübai. Hütsüeko ihsa apümnü nguchi atsa nengdang, khümchiba ko lang müthramanungba, füza tsü abinü khümchehcho, ade abi tsüba tsü khümnü tsücho, füza tsüde nührünü sü thingthing. Mahkhang army rü sipahitinü rangdashe yoko, chenchir yoko wüde, arorüh rangchehba, afürü rangchehba tsü apa dunü mama dorü. Tangi khümrü mah do, sücha tu thsaro hütsü khümchi, singchi durü chirü. Hütsüeko hütsü amütsa mah ta rangchehnung shulüm. Amütsa rangchehnung, atsa rangchehnung, füza chah hütsüba tase cho lile, hütsüeko ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa khyang sense khüi cho liro, khümba hi atsae, khümba hi amütsae, hi amükhyübae, hi abebae, hi akhyübae ko hütsütari khümchehnung tsü yutsirü akang khüdu, füza chahnü khümchehba tase, atsa amütsa khümchehba tase tsü khenyere. Ako ihsa apüm, atsa amütsa mühle apümnü, khürüla nübongnü, tusü mükhümchehre ko, pü tu mah khüdu lile ko, chiye müliba ko yonung a, tunang, khütanang khüdu kihkhang müli. Tangi, füza atsa amütsa khümchehcho ku, apu lang müchong khüdi, tsüba nü thingke chichehba. Nünü hütsüba atsa amütsa müthrocheh ta shila nü lang tsü achang müchinung. Hütsüeko amüi sanü tsüti füza roh-i khümchehng nü. Yutsirü akang khüdula, khode lang atsa khümchehba tsü müsurünang hütsüla akosha mühle. Füza hi khüdubinü müza mükiba füza abi müshi yüpchonung. Müshi yüpchoba ihsanü khütanang tsü akhanglangnü. Ai ko mütide abinü. Ako müthingrü mah do, ang khodesü füzanü. Nü ying khüdi, ai ko mütide. Khai müthingnung. Tangi abi müshi yüpchode, ihsanü, hai khang, khüdubinü tso müsuba. Khanglang sheliba, hongnung atsalanga, tu thsanung atsalanga, position külüprü mah do. Khüdubinü müza müki, Christian akang khüdula. Tu ronung nang mümüdhe, ihsa akangla. Tsürü phamülingnü mükangdi lile. Hütsüeko hiri apüm ko chehwünungba tsü müza müki, tu thsanung abi yüpnyesü, hana ya yüp ko tsi, tunang khüdu tsile ihsa, you know. Zanü suronung tsü, yüpre, yüpnyesüla. Khüdubinü atse atsa. Tu ronung, tu thsanung, khanglang fülilang. Driver tinü gari münyade, müchong khüdi langlang tsinung bai, tangi fülilang tsalang, ako tu liro, ako khanglang, tu tsero, class lanü, hütsü apüm thsako münyacho roh-i, yutsirü akang khüdula, tsalang fülilang khanglang pelangnü, tu ronung ayonung müko, müza mükinü tsenung, füza chahnü, ihsanü nyichonung, arüh tsi asang chahnü, ihsanü nyichonung, hiba füza hi ihsanü adesü thingthingde, füza chah kehba, achangkauba, adrong lile, ta chenge nengdang achangkauba, shui füza. Hiba shui füza hi, Abüdongrünü, tu anyangnya, arüh tsuba nyingcho, thocho tapro, hütsü tsu müyapü, mi jingko ang, ako mütsing thingrü. Tu tapro, hütsü tsuko, rong he. Rong, katpa rong he, mahkhang la hongsa rong he, mahkhang la rong he, aning baba tiko, ahong la ho wüko, rang müchiba leche müthehchade. Khode abinü, shutsü khümbaro, adela hütsüba shurüla abinü nyümong ayung. Shui füzanü khongba tsüba. Kula pümko arorüh ihnü khongba tsüba ba. Hütsüeko abinü Abüdongrü tsü akhanglang khüdubinü 0.22 mahkhanglang khüdubinü thalu atsa bikonü akhanglang ere. Füza tu sümühiba abi abelang akhosohba. Tu shirünung nang mümüdhe, ta abinü zingtong, longthong, longra, ki tu sümümüdhe, abinü mükhyang, hong, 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 khongnü. Amnü apüm müyepe, mükhachachape. Rang mümürong hütsüri apüm khunü, atünung aringnung müliba abi akhorü, Abüdongrü sala thalu biba akarü bai. Hi apu tsunung nengdang ihrüba mah, apu khenung nengdang ihrüba mah ta Abüdongrü nengdang ijürüba. Hiri dikehlarü, hiri dikehrü, nyanya romang mükhu dangkhidangnang phamüling, lithro khüdula, sütuma dikehrü dikehlarü, mongkhong dikehrü, Abüdongba Tsingrangba nengdang hitoi, chaliba amnü yangchiba tsü. Ih jingchonungba, abi jingchonungba, abi ke jingchonungba nengdang mah, ta amülung khüdu jingchonung shulüm, aring atra müliba, Abüdongrü aka khonü, arüh akhu thsako hongwürü baiko. Hiri langnürüti nyümong mükhu, müyüp müjo phamüling tsü, office nguchi nengdang, NGO nyümkehjüba nguchi nengdang, asa aring mütrüba, gari la, hilanü, Kohima chinungba, tu mülümnü khüdu yade, atsiba hapta la. Nyü anyü asang tsake kümüdeo khürü la süba linung. Ko hima chinung bai, shemüsu bate, langla tikehchoba, hütsü kyonü, tu tsarü phamüling tikehnung nang mümüdheba gari la pümba wüba, arüh khyünung nengdang mah ta office duty, arüh khyünung nengdang mah ta kukhi tsata. Kümüdeo amülung tsata lang baba, hi nengdang, nyümong mükhu, kukhi tsata nengdang, nüni müyüp müchonü kukhi tsata nengdang phamüling wüli roli rachiba, nüni tü müyüp müchonü kukhi tsata nengdang wüli roli rachiba, apu abükyü nengdang, tu mah ko, nührü tsurü müyüp mücho parü yüpcho te listen mükap khiba tsü, apu nengdang tu mah ko, ta nührü kukhi nengdang, ako ihsa kukhi la, kuthsi ating la mümüzang soba ihsa nyümong khüdu la hi khunü, atsa kangsohnung ko mükap khirüba. Arüh parü nengdang mah ko. Ta khode shutsa khode rangparo, khode shutsa ipharo, Abüdongrünü roko, hütsü kyase sohnung, ako abi la tu müngunung norü, achangka tsü adüzü khüdu. Ihnü lede yore, ih yanglila liyade, uwarünü, holongba pohki lu thsacho. Anyi zelang, anyü asang, pachila, iyola, azarü khüdu, khingkurü azarü khüdu zenü, iche tsü panu wünungba, wücho. Khode, sangso khu, holongba, chicho, ichenü nüba, arüh fazai, azatba arüh faza athu khüdu, ayenü yeyo tsicho tsü, azate ko, tu mülümba, class müya mangala khide, tu mülümba itsüsü, ho tsunung, panu tsunung, nochang khüdu biba tsü, biba ayenü ye faza khangde tsü akünyang charo itsü ya shangrübai. Azatba tsüsü ih khangde ih shang tsipere tsü abükyü mülinge ko shangrüba. Ako faza khangde tsü ih wü khanglang, khonü anyü asang wüba khanglang, faza yu atsü tongrü yuchiko. Itsü nge ka ko thongyingnü, wü khanglang akang la müngu thingchoba. Mizaroh-i, amo, khütang shashe, hitoi tsü, tsütiba, mümüka, arühnü tsütiba, atsi mütsarü, kangnungrü tsü, shamüsha, akola mükangdi khonü adelo hongdi hongdi yarübai, hongdi hongdi mütsisohba, itsü nge karü, nochang bile, khüta mütsa, tu khüta mütsa ko nge karüba, süsü mühle, imüling, ako ihnü thingcheko hila miza lama, shamüsheba tsü hitsai, akang la first, hütsüko ihnü wükonü, ahong la tsü, ih wüde tsü, faza hütsütoi hong yaba, icha la mümüka, hongdi yarübai, ihnü wükonü, ahong la tsü faza khyang tsü, inochang tsünü, shamüshe khyang tsü ihnü, tamko, hütsüla khüluko. Shamüshe, faza mükang yale, imüling, hi tu tikehrünang ihnü sü mümüdhe melang kyo, nge ka yade, rangmülanü nye khüdu, ashirü thara khüdi khüdu, tsubiba shangchi, ay, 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 angaba, hi khüta chode, ihnü yoko, ihnü tamsecho, ay, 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 ashiba tsü khütang nyitsarü atsa thsako. Abi aching khüdu la müreko, za, mükuko, ihnü mümüdhe, ite yoko, angaba, nü hila müring, ih khyang sü müresohba, abi sü, ih khyang tsü sü khüdu la khachako. Ih khanglang azatba tsü sü roko, azatba rong nü sü hütsüla müring. Ate sü khüdu müresohba khachako. Lidela khüdu anyü asang müya münga. Ihrü thüre thünye oshi. Adela shibülung rüba. Mükhyang shu ihrü sü akadu rochiko. Ihnü tamseko. Akola rangmülang thayo hi züdu. Ila amükucho, atamsecho ngang tunang tunang hitoi nguko. Mükhyang ihrü shala, ihrü sala yangshukha hitodoi du nguko. Amüinung ke mükhyang shu iba, faza sala. Singwa twa chakehcho, ashe du tsü müyachi yarübai. Ihnü münü chareko ade dashi. Abüdongrü nengdang ijürüba mahla, apu abükyü tsunung nengdang irüba mahre. Hütsüko ihsa apümnü, faza kyo müküpnü Abüdongba Jisu Khrista nengdang. Müküpnü chaliba anüdi inung. Chaliba yutsirüti noronung. Ako hütsü Abüdongba Jisu Khrista nengdang. Ako hütsü Abüdongba khyang nyümong khüdu ihsanü jüde. Tsale müso atsa kulirü. Ako yonung. Hütsüko amüi jünirüti. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa apüm khyang jiya atsa jolile. Ihsa nyüba müipi hiba amüwanung la künyang longpi. Arüh tsi asang tsü nükonü khode. Gideon-nü wüpü Amalekrü te khüta müsucho, hiri Amalekrü pochehcho, Abüdongba Tsingrangba-nü nguchi amüla, nguchi arüh kingdom, arüh kyüse khangcho, ako Israelrüti arüh nyü tsi asang chah, hiri jiyeke, faza kyo hiri jiyeke chonü, arüh khunü amüwanung hirocho, ako Abüdongba Tsingrangba-nü Israelrü michah nguchi amüla nguchichoe. Amüi sanü tsüdi, ihsa nyüba müipi, Abüdongba Jisu Khrista nengla. Abinü jüba jiya atsa bichi ako ngu nohlüm atsa kyo. Kanglungre, amütsa ko talüm, faza chakehba jiya atsa tsü. Nünü nyümong mükhu faza shirüte. Abi chah hiba jiya atsa ihnü yuchiko, ihsa hütsü kyo mülichinung. Lango la tusü amüko likhanglang mülichinung, hiba amüwanung la ihsa liwünung mükapnung ko. Tsingrangba yu khüdunü ihsa te chehchore, ayuchirüti Tsingrangba-nü alaa müwajüng. Ihsa müjangnü, khi khüdu thsanü, hiba shibülung nguchi khangdi ronung, khi shikhi, tsianyü mükyaba asang khüdu, tu tsü ihsanü thsanung, khüdu. First stanza, 223, Christian walk carefully. Christian müzanü tseng. Tsianyü mükyaba asang, 223, akhudiba yong du tsü ihsa müjangnü yako thsanung. Christian müzanü tseng tsürü lile. Thri thri tase tsengnü kangli ayong. Amilang tsü tsü ayong la tsürü. Amünyi la nü khonung jam yale. Christian müzanü tseng, Christian müzanü tseng, Christian müzanü tseng, tsürü lile. Müjang pümnung. Dangkhidangnangre. Amichahba ihrü khümjejübong Jisu, nü nengsere, hiba shibülung ayong, nünü ihrü troko, langnüko, nü khyang anengse mütozah jüre. Limih la nünü thricho kanglungrüti chahnü, atüza atsa nyichonung tsü ihrü khyang tsü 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 müwajüko, nü khyang anengse amüla jüre. Khristarü khümki pohki künyang longphi akoh ngu nohlüm atsa kyo. Ihrü apüm nünü yocho nyi. Nünü khüta, nyitsarü adrong mah tangi khakhuji jüre. Israelrü nyitsarü tsi asang throchehba, Midianrü ko Amalekrü michah akoh jüko, hiba amüwanung tsü hiba. Ihrü nyüba müipi akang ro tsüla. Müküpnü kohchehwünung nü senji heji sohnung nünü trong ko rükong. Nguchiti tham ihrü za sho tside. Khrista achomang langnüba ihrü apüm te zeh lingba. Nü khehla piyocho, shiso tsinung shulüm sure ching dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen.